Guys, ilitum corona mate covid akeso majok kachini hurlo guys. Laso keso ajok lockdown sitame 2 years ne dolo. Lapen apran kedam sitame dolo. Bonsitame non det lason akeso kedo kali guys. Aphrang 1918 aningkan sitame lason thakthak akeso influenza virus pu dolo. Non covid aduta 2019 pen 2021 ansi kejum mate kekomang thekeklang guys. Hala influenza virus pu akeso sitame he son thakthak lo. 1918 aningkan pen klanglo. Lapen kejut anke 1920 ansi kejum mate kekomang thek dolo guys. Lasi 2030 aningkan ke kopi akeso mate kopi a-virus nangklang ma? Please comment box along thanvek thak. Guys, ilitum life angbong ke eri ekeng jongsi ave pulote pirthe along mate life angbong along kedodun sungpik an. Lapen eri ekeng le do pusitame life along ke-em ahormu kechunche atumsi ke-ong. Bonsitame guys, inut amonit akeng ave ari pensi kedam lolo. Bonsitame alangli kachepaduk parpik ajok ari pen kekat keprap nailo pu a-world record kachepalongdun abang pulo guys. Alangli men lake John Clark pu henlo. Guys, ahok ke ahok ilitum chepaduk lote ajas asai sitame ke-un-e ave. Guys, please chepaduk non lapen neli channel along sitame subscribe ding non guys. Guys, lasi lason thakthak a-video langverji pulote please neli channel along subscribe ding non lapen bell icon sitame press ik non.